Yo. Alright, Freunde, es geht weiter, es geht weiter. Nächste Folge. Wir verpissen uns hier. Wir gehen jetzt den Cast befragen. So ist es. Alright. Sollen wir den Cast befragen? Ja, wir befragen ihn. Wir gucken ihn an. Gucken ihn an. This man is not in good shape. Keine gute Shape hat der Typ. Okay. Echt geile Frise übrigens. He is worried and very tired. And other police have been hard on him. So, ja. What do you want from me? Der weiß ja nicht, wer ich bin, oder? Good day, Mr. Cust. I am Hercule Poirot. Ah, you're the detective. Yes, I am the person you have been sending the letters to. I didn't write these letters. I've already said so. Ja, er streitet ab, dass er die Briefe geschickt hat oder geschrieben hat. Seine Unschuld zugeben. Was? Okay. Dazu bringt zuzugeben, dass er es vergessen hat. Okay. Wir Maybe you versuchen das. Forgot that you wrote these letters. Yes, it's true. Sometimes I forget. Maybe I did type them. Okay. Okay, er ist sich nicht sicher. Ihn beschuldigen, ein Mörder zu sein. Ich glaube es nicht. Ja, fragen, ob er töten kann. Zugeben, dass ihm. Ich glaube es I auch do nicht. Not Also, believe that you are capable of murder, Mr. Cust. I hope not. Bestehen, dass er den Krieg gemacht hat. Was soll denn die Scheiße? Ihn dazu bringen, über die Armee zu sprechen. Okay. You suffered during the war. It's true. I was wounded. I suffered. But the army was the only place I didn't feel inferior. No questions. Just orders to follow. But ever since you were wounded, you have absences, bouts of amnesia. And headaches. Professor Der Clark Kopf. Treated you. Yes, a few years ago he really helped me with my burned throat. Okay. Ihn des Mord direkt einfach. Was soll das? Of course, you never considered killing a doctor who took such good care of you. No, never. Haben wir. Ne, wir Do fragen you ihn deny mal. Being at the scene of the crimes? So? There was no harm in being there. It was only for my work. You were seen at all the crime scenes. Yes, I was. I travel a lot. But not for pleasure. I am terribly unwell in trains. But I had to respect my engagements. My employer gave me very precise written instructions about the towns I had to visit. Das stimmt halt, Let's oder? see. Also, haben The wir ja company you gesehen. Claim to work for, Silky Legs, has never heard of you. And as for these letters they sent you, they were written on your own typewriter. The company sent me the typewriter when I started working for them. Yes, but the letters were received afterwards. Wie, die haben noch nie von ihm gehört. Bevor sie sich selbst. Okay. So it would appear that you typed them before sending them to yourself. I don't remember. Good God! I don't know what's happening to me. My head hurts terribly. Ja, wir haben doch noch ein Schmerzmittel dabei. Willst du ein paar Pillen haben, Mann? Oder? He is in no state to. He is prey to a terrible anxiety. Is it remorse? Or simply the pressure of the questioning and the train journey? He is in no state to reply. Ja, siehst du. Seht ihr. Schmerzmittel. Wollen wir Kopf oder Husten? Nee, Husten, nee, Kopfschmerzen, Schmerzmittel, oder? Wir haben noch Take Husten, this. Irgendwas. It will help you. Wir haben noch Laudanum dabei. Oh. I think I'll be fine. Direkt wieder gut. Let us see, Cust. Look at me. You know very well that you committed these murders. Yes, I know. But I'm not wrong in saying that you do not know why you committed them. No, I don't. Let us leave Cust alone. He's at the end of his tether. Okay. Aber die Husten, das Laudanum ist jetzt weg. Okay. And what conclusions have you drawn? Plenty. It might help us to understand him a little better. Let us now try and get our Der brain ist es cells doch to nicht work. Gewesen, oder? Der war das nicht. Was weiß man über Custs Gesundheit? Bluthusten. Halsbeschwerden. Gedächtnisschwäche. Los. Physisch schwach. Gibt es Indizien, die nicht mit Custs Schuld im Mordfall von Churston übereinstimmen? Okay, Indizien. Ja, das ist nur seine Aussage. Ich weiß halt nicht. Das Blut ist halt Richtung Meer gespritzt. Ich weiß es nicht. Ja, das mit dem Blut, doch. Ja. Gibt es Indizien, die nicht mit Custs schon wieder? Okay. Man erwartet, dass ein Mörder Zeitungen. Okay. Ja. Okay. Das ist ein bisschen random irgendwie. Keine Ahnung. Kann man unwiderlegbar sagen, dass Cust schuldig ist? Nein, kann man nicht. Kann man halt nicht. Oder? Unschuldig. I don't see any clearer than before. This is worse. There is one point to highlight. C'est curieux. Cust admits that he killed, but he does not know why. What did Dr. Thompson say? Even if Cust killed while in an altered state, it still must have been his deepest desire. He must have had a motive. Let's keep it simple. Never mind his motive. He confessed. But you see, he can confess to anything and everything. He denied the murders and then he confessed to them. He confirmed that he never typed the letters. Then, with great ease, I managed to get him say quite the opposite. Come on, he behaved like a guilty man. He lied to his landlady. Because deep down he believes himself guilty. From the papers, he noticed that he had always been at the scene of the crimes. He must think that he killed and then simply forgot what he had done. How can you be so sure? Let us look at his psychological profile. You will understand my point of view. Der ist Let halt us now nicht. Try and get our brain cells to work. Ja, der ist halt echt nicht mehr beisammen. Der hat sie halt echt nicht mehr beisammen. In der Tat kommen wir auf diesen Mord zurück und Sie werden sehen, dass Der Mörder ihn perfekt ausgeführt hat. Ist Cust clever? Nicht, nee, ich denke nicht unbedingt, ne? Einfach nur Befehle befolgen. Ah ja, das heißt ja nicht, dass er nicht clever ist. Also ich weiß ja nicht. Sie wurde zu einer Stunde getötet, als die Straße voll mit Menschen war. Das ist ganz schön gewagt. Selbstsicher. Ist Cust selbstsicher? Nein. Was habe ich da gesehen? Selbstsicher auch, aber dieser gar nicht. Der ist nicht selbstsicher. Ist Cust ein Verführer? Denke nicht. Ne, was war da? Mittelgroß, Brille, dunkles Filzhut. Nein, er ist kein. Ohne Charme. Ohne Schirm, Scham und Melone. Ein Kursbuch. Vielleicht mag der Mörder Züge. Nein, der irgendwie krank im Zug immer. Ja, hier. Mag keine Züge. Das ist alles eigentlich voll gegenteilig, gegensätzlich. Also das ist Cust impulsiv. Der Mörder hat Methode und bereitet seine Verbrechen gründlich vor. Er vergisst nie, seine intrigante Unterschrift zu hinterlassen. Cust ist sparsam. Ich hatte schon von... Wie klein ist das? Okay. Er ist kalt. Okay. Großzügig. Ich glaube das, ne? Ja. Geizig, wieso? Das ist, oder? Nur weil er seine Bleistifte bis nach so bis zum Anschlag fast If he's a madman, can we really talk about his character? Braucht, Very well that our murderer does not behave like a psychopath. Apart from the signature, there is no ritual repetition in the choice of victims. Kann ich Pause? Nur deswegen ist er doch nicht geizig. Er ist halt sparsam. Er ist halt... Ja, der wirft halt nicht direkt weg, wenn das noch funktioniert. Wieso soll er auch? Hm? Denk mal drüber nach. Very well, you're right as always. So we have no confession, no culprit, no suspects, nothing. And all that after 2 months of inquiry? What should I do? Have faith. Just give me 24 hours. Wir fahren nach Hause. Der ist's nicht. Das könnte auch dieser aalglatte Typ sein, oder? Dieser... To Whitehaven, please. Der eine, der reiche Typ. Oder irgendeine Frau. Weil, glaube ich nicht. Glaube ich halt jetzt nicht, aber... Cust's arrest is a great success for you, Poirot. It's all clear now, except maybe one or two details. Details? Ah, mon ami. The devil is in the detail, as we say. Excuse me? Patience, Hastings. Everything will be clear once our guests arrive. Best be prepared. Slip a revolver into your pocket before they do. A revolver? But Poirot, what are you afraid of? Trust me. It is important you carry a weapon for this meeting. I will lend you mine. What about telling me what you have in mind? Surtout pas. You wouldn't be able to play your role. Wait one moment, I will bring you my weapon. Okay, wir holen die Kanone. Kanonen! Was? Daily Flicker, September the 11th, 1935. ABC Affair, Terminus Doncaster, Japp and Poirot arrest the killer. A.B. Cust is the name of the alphabet murderer. The police have arrested him in a hotel in Doncaster. He was preparing to kill his fourth victim, Mr. Dick Dudley Dunbar, the establishment's manager. Mr. Dunbar owes his life to the miraculous intervention of Inspector Japp of Scotland Yard and Detective Hercule Poirot. Was ein Unsinn, oder? The Lancet, September 11th, 1935. General Medical Journal. The alphabet murderer is not psychotic, according to Professor Thompson. In an early issue, we claimed that the alphabet murderer was not psychotic. Our assertion has just been confirmed Okay, by Professor Thompson. Interessiert mich jetzt But his amnesia, echt whether nicht, real ne? or pretended, Wenn es jemand unbedingt lesen möchte, kann er ja Pause drücken. Zeitung. Also das war jetzt irgendwas, oder? Was steht da? Okay. Diese Lügenpresse wieder, oder? Schnauz immer wichtig, muss sitzen, ja. Der muss halt sitzen. Ja. Seht ihr? The white ammunition are blank cartridges. The others are real bullets. Die weiße Munition. Was? Das sind doch Platzpatronen. Wie die weiße The revolver is loaded with real bullets. I still have time to choose blanks. Okay, das sind die echten. Ich glaube, wir nehmen Platzpatronen, oder? Also wir geben jetzt dem Hastings den Revolver. The revolver is loaded with blanks. I still have time to choose real bullets. Ich weiß halt nicht, was passiert. Aber ich glaube, es ist besser mit Platzpatronen, oder? Oder vielleicht müssten wir uns verteidigen und können dann nicht. Revolver mit Platzpatronen. Hey, wir machen einfach mal. Wir machen einfach. What about telling Surtout pas. Oh, sorry. You wouldn't be able to play your role. Wait one moment, I will bring you my weapon. Achso. Hier. Voila, I entrust you with my weapon. It has hardly been used, it is almost new. Alrighty. Ans Telefon gehen. Sieht's aus mit der Zeit? Okay, ist auch schon wieder ein bisschen, aber das geht noch. Chief Inspector, is that you? Yes. Sorry, but we haven't found anything. Have you checked the typewriter? And the packaging, the letter, and the ribbon reel. We've only found prints left by Cust and his landlady. Well, never mind, I shall make do. So, are you still going to hold your meeting? Of course, Chief Inspector. I can hear my guests coming up the stairs. Why have you brought us here, Mr. Poirot? Since Cust's arrest, I thought it was all done and dusted. Miss Gray formally identified him, as well as Miss Barnard. Yes, and the stockings he sold are of the same brand as the ones found at my aunt's. This is all true. However, a case is not closed if some questions remain open. And one question is, why did the murderer send me his letters? Why did he challenge me, Hercule Poirot? Perhaps he wanted to play with you, to taunt you. Xenophobia? Maybe he didn't like you because Der you're Typ foreign. dort, oder? I may be wrong, but Oder die tut nur so. Maybe by provoking you, he was looking for glory. All these theories should be studied. Also, Let us now try and get our brain cells to work. Es ist. Ich weiß nicht. Warum hat sich der Mörder in der Adresse geirrt? Ja? Warum? Poirots Adresse ist nicht sehr bekannt. Freunde, wisst ihr was? Wir machen das das nächste Mal, weil die Zeit drängt. Die Zeit drängt. Nächste Folge geht's weiter. Ich glaube, dann ist Finale. Ja. Bis dahin. Haut rein.